saib, ze ze lub caij mus ua tsov ua rog tua nas tua tsiaj tom hav zoov. Hnub no muaj ib tug nas hoob twm mas loj tas tas li, tus nas hoob twm no ntshe muaj roj no. Xyov yog ev ib plab me nyuam, loj tsis loj, tuaj muab miv cov mov nyiag noj, noog cov mov noj. Nej saib, ntsej muag no na yom. Loj tas, rov qab, yog nej tau noj mas, tus no mas nej muab nws hlawv kiag, phais kiag xwb, tej yuv tej plab hauv ces muab ua kov kov kiag, ces muab nws npej kiag, muab nws ci kiag hauv smoke ces ib chim ntaj rhuv ces tso kiag vinegar ywg kiag cov skin ces muab txhaum nkaug, muab riam nkaug ces kom nws to to qhov ces muab ntsev xoj xis xoj pleev kiag rau xwb ces ci ces tawg paj paug xwb tiag, cuag li pork rind xwb.